Kaunti-inĩ ya Kajiado bicani ta ino, aikari maraikara na hahu thutha wa ciĩko cia ũici wa indo cia ngari kuongerereka mĩena ĩtiganĩte. Makiaria thutha wa hathara ya makiri ma mbeca ica ikuhĩ mwena wa China, maugĩte thĩinĩ wa mĩeri ĩrĩ, makĩria ma ngari 20 nĩ ithũkangĩtio na ikarutwo matawa. Ndeto ĩrĩa marekũĩra atĩ arĩa maratabania ũici ũyũ mena ũgĩ wa ndeto ĩno, ũndũ ũrĩa ũrainainia ngoro ciao makiuga gũtirĩ na ũgitĩri wa kũigana. Ukuta kwangu umebomolewa, alafu wezi wameingia ndani, wamebomoa gari, wamechukua taa kadhaa zilikuwa hapo kando kando wametoa. Kwa hiyo gari mataa za mbele zimetolewa zote zikaibiwa. Taa nyuma pia wametoa kafungua kaenda nazo. Na inaonekana ni watu wanajua venye wanafanya. Juu gari zote ambazo wameweza kuiba kutoa mataa ziko na alarm, na alarm hailii, na ukiangalia ni watu wako na ujuzi. Ciũria nene cia aikari aya nĩ kana kwaya gũkorwo gwĩ kũndũ kwĩna ndonyo ya indo cia ngari cia ũici kana na ũhagũku wa ũgitĩri matũũra-inĩ mao. Kuna zile gari ambao wa target, na ni kumaanisha kuna soko ya hizi gari ambazo hizi ni new model, hizi magari kama Premium, Fielder na zinginezo ambazo ni za kisasa, na zile vitu ambazo wanatoa ni mataa za mbele, mataa za nyuma, side mirrors. Miena ĩrĩa ĩragũmĩrwo makĩria nĩ ũici ũyũ nĩ China, Blue Sky, oro hamwe na Chapachina. Aikari makiuga mageria mao magwetha kĩhonia gĩa thĩna ũyũ kũrĩ maabitha a borithi nĩ gũthiĩte ihiga, ũndũ ũrĩa ũracũngĩrĩria aingĩ ao gũtara hathara o gwakĩa gwatuka. Tukienda polisi juzi tumepeleka rafiki yetu kuripoti kisa kama hiki, tuliambiwa zimezidi, hati kila wakati ni hivi inaendelea. Kwa hivyo sasa tunajiuliza, serikali kwani hao wakora wamewazidi nguvu ama ujanja? Sisi nasi tunaomba kama wanakijiji tutashikana. Sasa sisi ndio tutaweza kujilinda kama sasa tumeshindwa kulindwa. Kumekuwa na hiyo mambo ya magari kuvujwa na kufanywa nini, vidole zinakuja zinachukuliwa, lakini bado hatujapata mtu ambaye amepatikana. So tungetaka security agency wakibia kwa haraka na waweze kujua ni akina nani hawa. Ngĩribotera Inooro TV, rĩtwa rĩakwa nĩ Waithĩra wa Nduati.